Tak punya kau. Oke okay guys, kali ini guys jumpa lagi kita. Kita ini nih bikin ini guys. Jerat bawa. Ah, jerat bewa. Bicara kita bikin macam ini guys. Minggu nata kula. Coba di sini. Nah. Ini. Ini tali dia. Sini macam cara dia harus pakai player guys tak pakai player tak boleh jangan jangan kuat sangat nanti putus itu agak-agak guys agar dia tidak licut yang kasih licut guys nah. Oke, coba sini pada, nah, mana paku? Kita try dulu pohon dia, guys. Kita try macam ni dulu, ke pohon dia, cincin bulat kan? Kita kasih bulat macam ni dulu. Sepatu, nah, ini kita ikat. Kita tanda dulu, kita potong sini. Nah, kita potong sini dulu ini lagi senang guys daripada kamu guna itu apa tuh tali tangsi tali pancing tuh yang nomor 200 ini kan ini sudah siap kan ini kita buat lubang tadi dia masuk macam ni ke so, sini nah, senang dekat lagi sini kat sini guys ha. kunci pakai playo lah pakai tangan nanti takut dia tak kuat kita bikin dua tingkat guys kita buat bikin begini satu di atas satu di bawah gitu Ah, dan nih. Oke, okay. itu kita bikin lagi. Kita bikin keliling nanti. Satu lagi, kita buat sini. Okay, kita bikin sini, guys. Ini lah cara-cara dia, guys. Jarak bewa Jangan pakai mata pancing. Mata pancing itu susah sikit. Pakai ini senang, guys. Gimat. Beli satu golong saya, tawa itu cukup. Nah, ini macam ini. Nah, senang. Gimana? tapi dia punya lubang nih jangan bikin kecil guys Sebab ini bawa nih Dia besar Dalam anak tau ya hmm? Di kalangan anak tau hmm. Aku nah, mana ada yang tutup Kenapa kan? ada kali gini ya. Hmm. tahu. Kan? Oke. Okay. Ini yang last guys. Kali yang kita bikin last, last kali. Tapi agak agak besar ya jangan terlampau besar sangat. Di atas ya 8 bawah pun 8 juga ini 8 8 lubang atas ini pun 8 lubang kira macam ini lah tangan silap lah ini belum masuk yang kena masuk ni jangan silap hampir silap hai hampir silap hai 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 nak pusing kuat-kuat takut dia nanti terpas kalau dia sudah kena ini dawak ni bukan tak kuat guys dia hmm. kalau dia kena itu enggak susah sikit guys kalau tak kuat nanti putus lecut dia punya tali okay. ini kita simpan elok-elok supaya dia senang guys masuk Hmm. oke okay. ah seperti ini guys ini paku yang kita pakai bikin tadi kita hantam ke tengok. Gadah sini Kita buang dulu kacau ni. Pas ni nak nah ini kita potong. Nah, sangkut Ini bila-bila pun boleh boleh pakai kalau kalau buat macam ni. Jadi ini kita punya umpan. Tengok ya, dia punya sudah ada ni. Ha. Tengok. Dia bikin macam ni lah. Biar dia laju. tapi ini jangan jangan rendah guys kita kena sangkut tinggi tinggi sampai dia tak boleh apa tuh. kita agak, agak tali ni kan kalau dia masuk sini dia sampai sini aja dia tak sampai atas macam tu nah, kita, kita punya umpan selamat guys Oke. okay. macam ni siap mantap bosku jangan lupa like and share